Difu rong supi angbong kiliput difu aroy ke pangthir ji aphan langroi angkung ke do atum aphat difu town committee atum pen eviction asai ke deng Kes inglong phau tum pen patir pi pon si ru sen sing ti amir biri along mas really ke patopon Indian Army Red Horse Division Hamren pen ronghang rongbong pachu aklam along football tournament ke padopon Karnom Karbi prime time long pen liberator han bang thare harmony be non beretang ton pen arjik tha difu rong supi angbong ke do difu aroi ke pangthir ji aphan langroi akum ke do atum aphan difu town committee ahin pen ke tharle mate eviction asai ke deng One day special package scheme pen difu rong supi angbong kiliput difu aroi ke pangthir la pen ke palang mesen ji aphan matijong ni phai cap arni lethota langroi pen fit cap an hemga chikim atum aphan difu town committee atum pen eviction asai ke deng Bangso asai ke deng pon along difu town committee executive engineer Nipu Data Karbi Autonomous Council Land and Revenue Secretary Michael Timung Lapen Town and Country Planning a Director Atum Chetong Dunsi Mesen Ingsamjin Pen Bangso Eviction Asai Pachun Po Karbi along ONGC Atum Jang Thunangi 4G along Chidon Nun Dekte Lapen Kam Khevek Ji Pupen Matijong ni Phai Cap Arni Prime Minister Narendra Modi Aphan Pinpur Alu Epak Panong Si Karbi Deputy Commissioner Aredeng Kepajir Ram Asai Kedeng Difu rong supi IT angkang armu ke jeng asai patu ponsi DC asai hemalongan Pinpur Alu Kepajir Dam ONGC Atum Pen Jang Thukipur along Chedon Dun Thekte Lasi Government of India Atum Pen Chen Thuwek Nang Ji Pusi Kihang Pasu Lasu Kajasong Ajamek along Manipur State Pen CRA Secretary Jiten Yumnam Environment Conservation Network along Klembangphu Jinison Lapen Manipur Youth Forum Pen Tamjawbam Loknatau Atum Nang Chitong Dun Alang Litum Pen Manipur along Kisung ke Phonang Ason ke Ladakh Karbi Anglong Araratum Kisung Phonang ni Lopusi Mailong Kipado Hut Pachini Tekang Labangso Ajamek along Karbi Anglong Angkang Kedo Ongdung Ahampang Asong Tumta Chetong Dun Karbi Anglongot colonization jitu multinational companies bilake kori ase jitu bogayan CCI poro arambho kori aji birla jitu company loke yat colonization policy kheli ahi bela yat jitu jati bilakok indigenous people bilakok aji thogi bole arambho korise etu bondho korok aru dhonsri jitu eta tel jitu explosion korbo bicharise sorkare etu otigre bondho korok boli ami আজি রেলের পরা আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছো আমাৰ ডিমান্ডটো হৈছে যে ধনশ্রীৰ যেটো অল এক্সপ্লোরেশন কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলে যেটো এনওসি দিয়া হৈছে হেতু এনওসি দিয়াত ইয়াত থকা গামবুৰাসকল ইয়াত থকা সোশ্যাল অৰ্গানাইজেশন সকলৰ কোনো আলোচনা নকৰি পেলাই এটো কৰিছে আৰু এটো এক্সপ্লোরেশন আমি কোনো বৈধে আমি মানিব নোৱাৰো Well, company go back! Go back! Go back! Well, company go back! Go back! Go back! Hamren rohang rongbong batu aklam along matijong ni phaisir cap arni pen Indian Red Horse Division atum pen patir pi ponsi Hamren rohang rongbong batu aklam along football tournament ke pangcheng pon aberta matijong ni phai cap arni pherangke hondor group and birta nang pale Kichengsi arni tirkim FC pen Morning Star Academy atum angbong si patu ponlo labangso ke patu pon along Morning Star Academy atum pen 3-1 pen chepahailo matijong ni phai cap arni ke patu kecheng arni analo apor pen Hamren United pen ambinong FC angbong si patu pon ambinong FC atum 3-0 pen chepahai pon adun tu arni gangsam ke patu pon along warsai ke FC pen amselam FC atum angbong si patu pon lo labangso ke patu pon along warsai ke FC atum 2-0 goal pen chepahai si adun tu arni ke patu pajut pon lo kadoka veterang cap atum pen Patu ponji pusi Indian Army ahin pen pherangke atum aphan pachini matijong ni phai krep pli arnisi angdung kiti patu ponji puta pachini non malam support han berta mo ton ponik sina Aturkimi Academy Difu affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday.
Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students sponsored by Aturkimi Society. GR Infra Projects Limited, Plot number 80, Brahmaputra Industrial Park, Amingaon, Guwahati 781031. Products: bitumen emulsions, coal mix emulsions, PMB, CRMB, metal crash barrier, thermoplastic paint and bitumen all grades, etc. MS Micro Engineering, authorized dealer. First floor, Cooperative Building, Difu Karbi, Assam. Contact number 9435033710 or 8638223203 or 8638441464. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamu piputa bertalong bangtulo. Number 15 Mahamaya constituency ke parlo angkang. Matijong ni phaisir kep arni ongdung kaching thor asai ke klempon jepan. Karbi Anglo Autonomous Council em lun sing tenon ari dengpen. Long eke som ajai me. Kedeng abirta pherang ke pen birta nang pale. TNRD asai kamla pen Industry and Commerce asai kampen kedeng pon. NS36 atuar pi pen Lokhan Bay arong an Pevars Block atuar ke salam lapen ronghang arong along Commercial Estate lapen rong khilan timung arong risunimso aterang Open State Highway adimalong kikim kerang ponji aphan em lunsing teron arideng pen long e som ponsi mesen pen kikim kerang pon pen apol ateng pen ke patang pon thekji aphan pachini pon lapen rada tumsitame lasolong chunuri pon Karbi Anglo Autonomous Council CM Tuliram Rohang BJP Kacharia Sarkar pen Karbi Anglo Arlo atok ano bithibetha along sitame ongdum kaching thur asai amo ke claim ke nampon thekpon longlo lason thotsi Mahamaya ahawar arada phan sitame Karbi Anglo Autonomous Council CM Tuliram Rohang akang hon pen ajok ongdum kaching thur asai amo dengpon longlo non anso se kaching thur asai amo ke dengpon longbom ji aphan rada tum BJP asong along arjak thipen kedu thip werji aphan ta than pare tekang Lapen lasoho domoka town ke parlo angkang along prabjin pen street light sitame ronpon popo alam jai tekang long ekesom pon along council work engineer ram rongphar Mahamaya VDC chairman Harsing Ingleng lapen domoka forest deputy ranger jugen ing tipen danglok ongdum ke thekeding atum chetong dun Dogmoka Town Committee pen matijong ne phai cap arni ada por phai cap apor malam pen Dogmoka Town tiso cinema hall along Mahamaya lapen Korkanthi constituency angkang isi chingrum pet pen advance Christmas alir alon pen katalon pon abirta pherangke pen card news along birta nang pale Joy Singh Taro pen kachepim pu pon amaya long arnam anglo man ke do abang pu bang phia tum chitong dun bangso amaya sek arjumesen arnam alam kithan jiaphan speaker reverence Anthony Katharaphan phapon लेकिन भूखी होगे ईश्वर के वचन को you will not be anymore thirsty or hungry you will be hungry for the word of God the word of God tells us the scriptures tells us la pela bang so mai esek upon arguments and arnam alam thipi lucky and you will have joy and gladness and many will rejoice at his birth Luke 1:14 along pen alam the mai kang hong esek ni marli atum pen isi lang mesen Bible angdeng pen inut ke plang o aricho pen inut ke boydet kachorek abang pu lejeras alam kan paklang pon lapen price and worship ariso janga tum penta lun kan paklang pon scripture reading Karbi English Hindi Assamese lapen garo aphang rihel ing tipi juli topo sika rongpharpi larta ronghangpi lapen anthu mara atum cherabdun bangso phi penaan According to Injiratum, advance Christmas, alir alon pen katalon along, pregjam atum, arjumesen arnam alum, akikan paklang dun. Lunjeto mate, kor, arnam aphan, anongge pathi kiro, karchopon, alun, marlang so amondili ariso jangatum pen parjudun. Lason si nimerli atum pen langmesen Karbi, kanbare mate ridnong chimpida. Langmesen pen kikan paklang, bangso phi.
mai ain phu pen kaduka we aphan kachuro pipajir tet api rat pen kero alun lun rapet apisi kacheka ahir jumi pi pen mezen pen advance Christmas 2018 katalon pajut ponlo Karbi prime time la pas kang ton ponik lo dum be thang me kurwang thu